ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯟꯑꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯆꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯈꯨꯆꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯀꯧꯈꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯕ ꯍꯣ ꯍꯪꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯤꯌꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯣ ꯍꯪꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝꯅꯤ ꯑꯁ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯡꯍꯧꯒ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯩꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯈꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯙꯥꯔꯤ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯕꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯛꯄꯗ ꯍꯟꯗꯛꯀꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯆꯥꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯁꯪꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯦꯗꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ
asumna wari sana sana asum satlingai ibu sautu thengnari maruda ibu sauna oja mai ba oja thengna ba thunga tan sareda ahai kaidoragin hi adu ta hari duba oja ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯂꯨꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯔꯧ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯐꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯈꯤꯛꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯗꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯚꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯧꯁꯤꯗꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯐꯅꯅꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯅ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯐꯨꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯃꯊꯪꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯗꯣ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯥꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯈꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯈꯨꯠ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯩ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯗꯣ
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯑꯍꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯗꯗꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯗꯗꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯄꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯩ ꯍꯥꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯒ ꯆꯥꯅꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯌꯨ ꯉꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯃꯦꯈꯥꯏꯒꯦ ꯄꯦꯠ ꯃꯦꯈꯥꯏꯒꯦ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯧꯔꯛꯑꯣꯗꯅ ꯁꯦ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯨꯝꯐꯨꯒ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯐꯨꯅꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯇꯤ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯉꯥꯎꯒꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯩꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯗꯥ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯍꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯂꯤ ꯏꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ इबेमा लेकाई पुख्रीदा मी अमा सिहौई हाई अदु येंगबा चटलिबनी हा करिनो हारिसिबो आसी हाइदुना लेबिसु लागली मसिदगी लेकाई मियामना नुपा अदुबु पुख्रीदगी लौखटलगलगा कनानो हाइना येंगलुबददी नावबो ओइरमले लेंबिदी ओइरमलिबा मौ अदुदा ग्यान अदुमक मांख्री नुपी खरना लेंबिबु इसिंग थादुना ग्यान लांगनबा होनरी अदुगा नाकन अमदना लेकाई मियामना असमना ngangnar'i madudi ngarang samjaiga nawbaga khatnakhibani maduda samjaina haikibado haiduna ya langnar'i makhoina khanki nawbu hatliba si samjaina but thajinduna hatpani haina khanki masidagi lembidu wakhal lakli adubu lembidi wa ngangba thokidrei nawbu kolaga kanna kapli
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯣꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯡ ꯆꯩꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯚꯥꯞꯃꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯕꯦꯒ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯦ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯜꯂꯣꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯈꯤꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3:30 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯟ ꯍꯣꯏꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 19 ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯟ ꯍꯣꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯁꯟ ꯁꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯔꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯟꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗꯨ ꯁꯟ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤꯒꯤ ꯁꯟꯗꯨꯕꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯟꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯛꯅꯩꯍꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯁꯟꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯗꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯆꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯪꯈꯤꯒ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯕꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯦ ꯈꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟꯖꯔꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ
ai thawai sikalabasu wajaki mating do pangani asi haiduna wasaknami aduga changyeng adugi damaktasu hoi haiduna yarami maduda samjaina phare phare hayeng sei nang aigi nakta lakpa ngamlabadi hayeng dagi amaiba tambiba hawragadabani phare phare nang su thengdani yojaro hoi oja adudi ai amuk chalukhige asi haiduna kairel chakkhri maduda samjaina khalhowi kairel nangi matingdagi aina pangthokningliba thabaksi mai pakpa ngamlagani asi khallaga momo noktuna imungda sangkhi asumna matamdu haukhibana numidangi matam yoraklei matamdu mayam punamak numidangi chaksa toknaraga tumnakhiba matamni kairel magi phamungda nungaina tumli asomdana amaiba samjaidu hingkhol matonda leiriba wapan aduda but sanaba horaklei wapal aduda samjaina leimaida phamthaduna but kauthokpagi lairon kaya sonba horai asamna tarakpada samjaina leiriba wasingado kanna hairaklei aduga asaba nuksina samjaigi masada yeiraklei masidage samjaigi matungda kanagumba ama leptuna leirai maduda samjai mamaiti onsindana hairai hai tabra hayengdagi aigi inaksida amaiba tamba lakadoriba kairelda awaba khara piyu nangi akiba saktamadu uttuna khara kihal khangalu aduga masa sokpadi yaroiko chalo ai nangbu ngairamge asumna mana kauriba thawai aduta hairba matung thawai ado kanna amuktang nuklamlaga mangkhrei somdana kairel nungaina tumli tanja aduta thongnaw romdagi nupi khojal amana aibu amukta kanbiyo haiduna kanna laubado tarakhi madu tabada kairel tumlambadagi mikap thorakhi aduga khojal ado tari masdagi kairel panthadana phamungdagi sat kumthaduna thongnaw aduda hangdoktuna yengli adubu kanasu udi tanja aduda magi tungda kanagumba ama phat chenkhi maruda kairel tu sungkhiba khanghaudi masado swai laukhi maruda kairelna kananone khanduna tungda tapna onthokduna yengli adubu kanasu karisu udi magi kagi thong adusu londuna adumak leiri asumna khanduna koyeng yengdingai amukasu thongnaw romdagi kairelbu kaurakhi maruda kairelna thongnaw lomda sat onsillaga jenglakpa adudadi ure thongnaw adugi wangmada mamai nakan nama maina sathikkhibagi katheklaba mamittagi leptana i tarakpi akiba saktam ama kairelda munna jengluga leibado ure maruda kairel su kiman khibana masa ado thak nikpa makai nupi aduda mifam hongba ngamtana yenglaga asumna machinda tapna sori kaino sibo ai ngasi siba tarba toisibo asumna murum sondun leiringai asomdana amaiba samjaina leiwa mantra kaya sonduna but adubu kauri asumna kaurakpada somda kairelgi mamangda leiramba but ado karisu taromdana mangkhrei asumna mami samkhiba aduda kairel sor sangna honto aga huis ai siramnida mangkhra maleni makha tanaga kari amuk torkadri bijano asi haiduna amuk tumthakhrei somdana but ado samjaigi manakta laklei masidege samjaina lai ado loisillamlaga imungda sangduna pothakhi asumna matamdu haukhibana mathangi nongali masidege kaireldu ayuk nganta hogatlaga iruja maithajaraga amaiba samjaigi manakta saknabagi tamak parap loisilli masidege samjaina sambal semringai kairel parap lai aduga samjaigi manakta sangsillaktuna ngarang thokhiba khudimak tamlari maduda samjaina hai karisu toroine nang ngasidagi amaiba tamba hauradabani walu tabada kairel do yamna haraujarami masidagi kairel amaiba tamba horaklei samjaina takpaga tambaga angakpa mawongda taklai kairel su pamjana tamlubana karino yamna thuna hairakli samjaina lai sanaba lai tanthokpa amadi atopa ahenba sanga phawba onba ngamnabagi leiwa asina singba angakpa mahai leiwa kaya akhakpa leitana tambirami kairel su angakpa phangna haigilai asumna sahi amagi matungni kairel
ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯏꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯆꯨꯊꯦꯛꯇ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯊꯣꯛꯎ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯄꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯎꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯟꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯪꯂꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯝꯕꯜꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯈꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗꯨ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯟꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯀꯞꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕꯒ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯪꯖꯧ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯅꯥꯋꯩꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯎꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯎꯄꯨ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯃꯁꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯐꯤꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯨꯟꯈꯤꯗꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯛꯅꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯇꯝꯅꯔꯝꯕ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ
ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯆꯨꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯥꯒ ꯂꯝꯕꯥꯒꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯜꯂꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗ ꯂꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗ ꯐꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗ ꯄꯤꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯇꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏ मधु खंगलब समझाइना मखुत्ता लेवा सोलगा ममाइदा नांथरगा ममाइ अदो लेथोरप मतमददी सुमांगदा थवाई अमा लेप्तुना लेबदो उरी मदुदा समझाइना हाय नंगदी सिदा केदोरिबनो हा करी हाइनिंगी मदुदा थवाई अदुना हे अमाइबा नंगा थांजिंगे खलिबा खोंथांग अदो हंदो उ मदो फत्तबनी हाय थवाई नंगना हाइबा मफमदु अइना याद्रबदी कमदौबा हा आई हाइगता अइना खलिबा वखलसे अमुक होंगदरोय हाय चलु चलु नहन फमदा हंजखो नत्रबदी अफबा ओइरोय अमाइबा समझाइ करानो हाइबा मसक खंगनिको फरे अमाइबा नंगना अइना हाइबा वफमसे याद्रबनिना आई ओजागे लानफम मदुदा सरुक जानबगिदमक ngaijरमगे वफम मसी ताबदा समझाइ मसा थक थक इप मखै सवरकलै अइगी लंबिदा अपन पिरक खुदिमक अवाबा तागने हाइबसी नंग खंगजम मालेन हा असी हायरगा समझाइना थवाई अदुदा
isingda mantra ama sonduna saisillai maduda thawai ado samjai gi chaibi chaithing adugi saina aduna kanna lauduna kairel gi manakta laktuna pau khudimak tamli asumna matamdo haukibana mathangge ayukni kairel sagul tongduna samjaina hana leiramba lekai aduda laklami lekai adugi mising adusu ngarang ngahan toroklamba sabta adugi maramda wa khanarami tanja aduda kairel joksillatuna lekai miyamda lekai asi awaba taragani haina hairakhi maduda lekai miyamna nangbu kanano haina hanglami maduda kairel su magi masak taklami aduga lekai asi awaba taragani khangbadagi lekai asigi mating pangba laklibani haiduna su hairami asumna kairel galonena lai khoiramnaba sem sari asumna lai khoirambada sangadaba potchai kaya langnami masaki matung kairelna lampak aduda angangpa masugi lei ama koina sauna singdami asumna lai khoiramnaba thorang sem saba loiri asumna matamdu haukibana numidangge matamni thabalsu yamna phari adubu khanghudi adu ngalamba thabalge mangat ado amubu lechin mapai pairaktuna kupsinki maduda miyam ado ngaktuna koyeng yengari maduda kairel su upu phumlamba lampak mayai aduda leiwa kaya sonduna lai khoiramba horaklei tanja aduda nong khakpa lawsu horaklei somduna upu manungda tumlamba but aduga laimu tinmu kaya ga loinaduna lekai aduda landana bugitamakta lakli masidagi lekai aduda landaba horaklei kairel su magi lai angubo mayam ama kauthokuna akanba mongda lanthingnari lai singado lai amaga lamban aduna akanba mongda lambanari aduga upudagi tumba hawallakhiba but adudi samjaina hi yai mayam ama kapsin khibana mapangan atuki matik kalli upugi lai aduna kairel na soliba laiwa ado namkhaiduna kairel bu phuba horaklei kairel laimaida taduna saina khangli masidagi kairel na laiwa sonduna singlamba lai adusu upudagi hawallakhiba but aduna namkhaiduna changlaklaga lekai miyam ado otpa neiba horaklei masidagi atai laimu tinmusing adusu lai ado lansilakpa ngamlaklei adubu lai adu lansiduna changsinlaklabasu kairelgi laising aduna miyoi basing adubu soktanabagitamak tinmu laimusing aduga kanna lathingnarami tanja asida kairelna wakhal ama khanglak laklei kairel sagol thauduna mafam adudagi thokhrei masidagi upu manungdagi but adusu kairel bu tanaraklei maruda kairel su yamna wana sagol thauna mantra kaya sonduna but aduga khanna adum lakli asumna lakpana kairelna upu lawuraga halakpada lembigi thawai aduga thengnakiba mafam ado yoroklei maruda kairel sagoldagi songtharaklaga phamthaduna leiwa sonduna lembigi thawai adubu kaurai masidagi lembigi thawai adu laktuna kairelda he amaiba karigino nangna ibu kauribadi asi haiduna hangi maruda kairelna aibu tanarakliba but asiga lamba nabi yu haiduna khoidumduna haijakhi asomna hainaringai upu manungi but ado yoksallaklei tanja aduda upu manungi but aduna lembigi thawai adubu yengduna lei somda lembidi but adubu ubada akiba phaurami masidagi lembina he amaiba but asi nangna ifamdagi munduna pukhraga ngasina karigi awaba tarba matam sidana aingonda karigi hairi asi haiduna lembi yamna saurami maruda kairelna he thawai nangna aigi mateng panglabadi nangna pamliba matengdo aina sodina pangani asomna hainaringai but aduna kairel bu hadanaba honaraklei tanja aduda lembigi thawai aduna but aduga mayok naduna amuk phunaba horaklei amaiba kairelna lembigi manakta lakliba asigi maramdi lembisi matik mayai kanba thawai amani aduna mahakal lamba tawhange khanduna laklibani adubu upugi but aduga lembiga phunaba aduda but aduna lembibu laksinba asum helaklami masidagi kairelna nungda leiwa kaya sonduna but aduda asum thombadagi but ado mapangan halaklei masidagi but ado lembina laksinba ngamlaklei but adu wabana loirami tanja aduda makhoiki manakta amaiba samjai laklei aduga but adusu amaiba samjaina upu aduda amuk phajanki aduga kairelda yamna saurami
ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯠꯅꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯨ ꯁꯝꯖꯥ ꯌꯥꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯙꯅꯥꯎꯕ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯄꯨꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯏꯄꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯊꯤꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯕ, ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯀꯩꯔꯦꯜ, ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯛꯂꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯥꯏꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ, ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯟꯊꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ, ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ,ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯤꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ, ꯍꯩꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯇꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯀꯞꯄꯒꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ, ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯪꯒꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯣꯟꯗ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ, ꯏꯁ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ, ꯏꯁ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯅꯨꯅ, ꯇꯣꯟ, ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯣ ꯇꯣꯟ! ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯇꯥꯎ, ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯁꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯇꯅꯨꯁꯨ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ,
nang pura pumi koi bungo maruda tona magi mangda ukriba sing ado tamli maruda tanuna hera mataw karisu khaluno makumang haibado oiramni hoini aduda wadu makha taraktingai da tanuna asiyarse kaidorage karim khaluno lawse kande adu sharupudi losilo sakchana ba ma chalusi asi hanaduna makhoi sakchana ba satki asumna matam du haukibana numidangi matam oiraklei tanja aduta kairelna magi hingkhol matonda lewa kaya sonduna lembi ki thawai bu kauri maduda lembi su akiba sabtra amaga loinana lakli tanja aduda kairelna leiriba mafam mato mina kappa lawpa amasung kanna nokpa asaba nungsi sitpa asigumba makhal mayam ama tawraklei mokol mayam aduna mafam mato ngaihakti punglang langli aduga ikhang khanghauduna ichik chikrei maruda kairelna ure madudi magi mitmang makada phingok setpi masak matau jamna changkholapi lembi ki thawai ado lakli maruda kairelna he thawai nangi wari pumbado liru ai nangi mateng panglagi asumna haibadagi lembina haukraba wari singdo liba hori nawbal leitraba matung mayamna nawbal leitabagi mathau mangam pangthokli nawbal leitabagi asti nubitni maniga thoithoiga nawbagi yumda lakli maruda manina minungsi yamna chawba saraduna itaw kari matong nang tawribasibo nang leitrabadi khoise ihang hangauragani itaw thoihoi itaw nawbase aikhoi bu thadokuna chakhreko maruda thoithoina itaw kari sukhlunu magi laibakta asumna thu tamlambanani asupna mani amati thoithoitu tat kaya torba matung manina ibe malembi se yamdi yamre sel se pairo lising tara khaktanida paisilu itaw gi mating ni asumna matam khara haukraba matung mani amati thoithoi lembi gi yumda itat tatana lakli lembi di yamna hainaramdi lekai minasu wakhal lana uba hauraklei nongma manina ibe ma lembi ibemo yum sibo kanasu leitaba jalane lembi parap thoraktuna lembina tamani kakhatpiro kari leirage maruda manina kaisu leiteda ima nabigi da jatlubani lambi thoena sum changlakpani da maruda lembina adu tamani nangna sita lakpasi leikai mina phatna khali yarati nang lakpasi wadu haibal lojingai mani lembigi manakta khitang changsellaklaga manina mina khankibado nangna yamna nungaitragana ngasi bani chakhrase wadu tabata lembi khonjal khara wangkhana tamani nangi sidi aigi kanasu leiti haidana usichibra mani mi usitaba minu amaga loinana manina ibema ngasi kiti chatlage darling asi hairaga yamna kalemna sakhi maruda lembi mathau moidu prok chakpa makhai sauna yengduna lehori asumna matam khara hauki manisu lembi gi manakta lakpa do matam khara lep raba matung nongma numidang wairamgi mamsenlaklapa matam mambana mi masak khanglaktraba matamda lembi do kaitheldagi halakli makutta injang mana masing khara khaw amata haptuna yalaga parprap asum lakli mathanta nati mane tharosu yauri adubu mane tharoga makhoi anina laklibado yum khara lanna taba mi ka hena satnadaba lambi amani matam thenjilakba aduda lambi aduda samjinduna laklibani maduda tharona hai lembi nangbu nathanta leibasibu nungairibrane aisu nangena nakta lei haibagi wani kayam kuina leironi hoi ni aisu ima babaga wari sanari handak lakliba ningthokaba numitaki ipamda chatlaga leirogena khali asumna wari kaya sanaraga asum chatminnari ngai makhoi gi tungdagi phi amuba setpa mamai amuba kuppa ama lembi amadi tharogi manakta prap laklaga utuk amana tharogi makokta kantharaki maduda lembi su khangduna amuktang kanna lauri maduda khangawtana lembi gi matungdagi nupa amana amuk lembi gi makok aduda utukna kalakpadagi lembi do wakal adumak ta khidrei asumna matam du haukhri ahingi pung ani tare
ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤꯈꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯣꯟ ꯇꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎꯃꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯁꯥꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯁꯌꯦꯟꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯄꯠꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯒ ꯍꯦ ꯁꯥ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯥꯅꯦ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯐꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯇꯣꯟ ꯇꯅꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯔꯒꯅꯤ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯖꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯩꯍꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯑꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯇꯅꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯁꯦ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯆꯦꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯇꯤ ꯋꯥꯟꯊ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯩ ꯁꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ
थोरक्ले तांजा अदुदा मनीना अंगुबा फी सेटपा अमा थोंगालोमदा चटखिबदो हाइफेट उहोरी मरुदा मनीना करिसु खल्लुदना थोइथोइ ngaiko haibani nei samina semi asi hairaga tanakhi maruda magi mamangda satliba aduna asumna lauri mani kitang tuna lao asumna laurakpadagi manisu kanna seli asumna selapana mani thoi ki thungal joroklei maruda manina kayuni itau thoi hoigi thungal sidi lulaga leirine asi khallaga get adu hange hek tawbaga mani gi lengjumda kanagumba amana tunglomdagi yalakli mani masa atu thak nitli aduga mana tamna othoraklaga jinglakpadadi kanasu leiramdi maruda manina amu onsilakpada uri magi mitmang maktada masam mana ipha phabi mamai mabit ina pungang ngangbi nupi ama leplaga leiribado uri madu hek ubada mani amuktang kanna laramlaga mayum lomda leijabi thaduna selai maduda amukasu khudi thijinduna upsillaga turi masidagi mahakna tapna yengkhallakpada uri madudi yamna tamthina soklapi nupi amakhaki sakpham amana longthek thektuna tapna lakli madu ubada mani phuk hawalaga thoi hoigi yumlomda amuk kanna selakli matamasida nupi amana yamna khakna nui ngasidi sodina khanglagani sadan basingna sa sinbu karamna hatpa asi hairaga kanna noktuna manibu tanarakli masidagi mani thoi ki konthong yoromdaida amukasu turi hadakti kanagumba amana singkhibagum manido sor laktuna singkhi masidagi mani gyan adumak mangkhri ngaihakki matung manina gyan tarakpada mahak noba pambi amada makhongdo onthoknaraga yalaga leiramkhi maduda manina kanna lauri adubu kanasu tadri manigi matau uraga manigi mamangda leiribi sapham kairabi nupi aduna kanna nokli maduda manina nangkrano aibu asu olibasi nang krano asomna hanglubada put nupi ado masagi nithi jaraba sapham da onthoraklei maduda manina o lembi nang wore lembi ai lale ai thawai ti kanbiu ai am lankhre maduda lembina ai na haikitra nakoi amata lema tharoi haidana asopna hairamlaga lembi akiba saktam ama amuk onthoraklei maruda mani upai leitrei masidagi mahakna itaw thoi haiduna kanna kaurakli asomna manina kanna kaurakpa aduda thoi kauribado mangoi hawai tari adubu adumak tumthakhrei mathangi nonga thoi masa sengdokpa thorakpada mi mayap ama yomsinnaribado uri maruda thoi kari tawrabano haiduna yengba changsilakli maruda mahaksu uri manidu masa aduna noba pambi mathak aduda pallaga leiri makok aduna leimaida taduna leiri madu ubada thoi do kibana masa do thak nitli siribadu thoi hoigi hingkhol matonda hoba noba pambi dani asumna manigi mathong mangam pangthokhraba matung numidangi matamni thoi du tumthaba yadri manigi phibam ado mahak uduna leirami asumna hokibana ahingi pung baro sapsana tari tanja aduda magi kangkhada kanagumba ama leibadawna tori maruda thoi na kina kari leiri biza no haiduna yengli adubu karisu leiba udri adubu thoi na nongkhallakpadadi magi phamang aduda masam mana ipha phabi sapham kairabi lembina thoi da munna yenglaga leplaga leibado thoi na uri madu ubada thoi khakprek khangba makhai phamungda chongkhatli maruda lembisu chongchillaktuna thoi ki mangaksam aduda melai maruda tawriba do thoi na masa matomta makhut makna machine jaba oirami marudagi thoi magi kagi thong ado hangdoktuna senge tawri adubu thong hangbadi ngamdri tanja aduta thoi ki matungda nupi amana khakna noktuna lepli thoi kiman khibana khonjal thonga lawba phawba ngamdrei masa ado taksinduna khangli maruda thawai nupi aduna lembi gi khonjal da asam na hai thoi nangbudi aina kanbigani adubu hayengi numita
ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯇꯥꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯥꯎꯕ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯟꯈꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯎꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯒ ꯇꯅꯨꯒꯗꯤ ꯄꯜꯂꯝꯗꯦ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯆꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯀꯟꯅ ꯆꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯧꯔꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯞꯈꯤꯕꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯈꯤ ꯆꯍꯤ 5 ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯟ ꯇꯅꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤ ꯚꯥꯏ ꯇꯅꯨ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒ ꯃꯅꯤꯒꯒꯤ ꯈꯨꯁꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯇꯣꯟ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯚꯥꯏ ꯇꯅꯨ ꯇꯧꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯄꯦ ꯃꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯄꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯞꯄꯨꯆꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯅꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯅ ꯇꯅꯨꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯇꯅꯨꯗꯣ ꯑꯣꯏꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯚꯥꯏ ꯕꯨꯠꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯕꯨꯠꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯥꯎ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯎꯁꯦ ꯇꯅꯨꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯨꯞ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯅꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏꯕꯗꯣ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯟ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯣꯟꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯧꯔꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯟꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ
luwang mamit usillaga leiwa khara soli aduga ton tanu makhoi anida nanthabiri luwang na hai nakoi langanu thawai ase satlu haiba yadre ai amukta tanthoki ge ko nakoi imungna sangkhro luwang thongal da tholaklaga lembi ki thawai ga wari sanaraba matung lembi bu luwang na sabi chaithien piduna tanthoki masidagi luwang imungda sanglaklaga ton thawai asina nakoi anibu puraga chatpa pamli masi kari maramgino sengna hayu natrabade ai noibu kanba ngamloi wadu tabada ton tanu kaplaga thokiba wari singa to likhi aduga makhoi bu kanbiu haiki maruda luwangna phare hayeng nungang sei nupi aduna phungkhiba mafam maruda satlaga mabu mafam marudagi hendokpa ngamdana ba phajinduna thamrasi asumna haukhibana mathangi numitki numitangda makhoi ahum mafam aduda laklei mafam aduda lembina hi kappa makhol tarai maruda lembina ton amadi tanubu hananaba kanna honari adubu amaiba luwangna makhoi anibu ngak senkhibana upai leitre matuda lembina he amaiba nang aigi lambida ayat papirakanu natrabadi nangsu afaba oiroi hera nangumba karisu leitaba thawai amana he phai nang ngasidi amaiba luwang kanano haibase masak khangalage asumna yam akanba mongda lembiga luwanga khanari masidagi luwangna lembibu asum laksillatuna lembi ki thawai miren ado kairel gi safu masa amata leiwa kaya sonduna lang angubuna taret lak jelaga mafam marudagi henpang ngamdana ba lai khuramlaga kurigi khuzai amata hapjinduna phajinduna thamki asumna ngasaidagi lembina kaptuna liriba wari ado tarwa matung kairelna adudi nangna paalba mate ngasi luwangna nangonda pirakpa saibi chaithing adu ngathokpa asira maruda lembina mani maibna aigi mating pangbiduna aigi ningba se thunghanbiyo asumna yanaraba matung matam khara haukraba matungni numidangi matamda tanu nungaina tumli magi nakanda mi ama tumbagumna mompak ado kuthari tanuna subliba phajuk adusu asum makhada singthakhrei aduga thungnaw ado takna hangdur'i aduga ayingba nuksit silai tanu ingladuna magi phajuk ado mar'i adubu phangdri mahak mikap thoraklei aduga phajuk to jinglai maruda magi matungda kanagumba ama tumbadongna tawrai maruda mahak yamna kina onthorakpadadi lembina akiba saktam amaga lunana tumduna leiribado urakhi madu urubada tanu kanna lauraga phamungdagi tarakli aduga phuk hawalaga thong ato hangana ba honari adubu ngamdrei mapalomdagi pona pasinuna leiramli thongnaw adusu matumta thingjanjakhrai tanu yamna kina mama mapabu kauduna aibu amukta kanbiu thongsa amukta hango haina kanna lauri adubu mana kanna lauri bado kanasu tadrei khonjel pumba lembina phajin khri lembi akiba saktam ado phajin khiduna ningthi rabi lembi ke saktam ado onthoroklei maduda lembina ngasidi nangbu kanbina ba kanasu leraroi asi hairaga kanna pena lokli maruda tanuna lembi ailale aiba mukta kanbiyo ailale maruda lembi do nuktuna tanugi manakta asum sangsilai lao tanu kedorage aiga leminaba yamna pangphibadaine lao asumna hainari khanghauti tanugi matungdagi phi amana tanugi mang aduda krak taksilakli tanugi mamangtana lembi do kanna nokli asumna phi aduna asum laksilakpana tanudo adumak thawai thaki somda tondu mikap thoraktei matuda mahakna kaino aigi mangdubo hayemak mamagi manakta chataba yatre asukna khallaga tumthaki mathangi nongan bata ton mamanaba tanu leitabagi paw taki masidagi mahaksu magi mathau mangam jawba chakhi maram masina tondo luwangi manakta chatpa ngamdrei hayeng oina chatlage khandun leikhi asumna haukhibana numidangi matam jawraklei amaiba luwangdu
ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯅꯤꯜ ꯐꯪꯈꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯅꯥꯟꯊꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯈꯪꯗꯪ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯨꯔꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯠ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯍꯧꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯆꯤꯛꯅꯕ ꯍꯨꯏ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯡꯕ ꯁꯥ ꯁꯟꯁꯤꯡꯅ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯔꯣꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯋꯥꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯇꯣꯟ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯣ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯀꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯣꯟ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯟ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯣꯟ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯙꯥꯇꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ इहिंग नाहिंग सारबी अकीबा सक्तम अमा ओइरंबा दुदा तोन कन्ना लाउरगा सोंथुई मसिदगी लेंबिना तोनदो लेकाइगी पुखरी अदुदा पुरगा लंगथरई मसिदगी तोन इराकनरी मतौ अदु उबता लेंबी कन्ना कन्ना नोक्लमी असुमना तोनदो इराकनदुना सिरे लेंबी पेना पेना नोक्चरी असुमना हौखिबना मथंगी नुमितकी नुमिदांगनी लेंबी कैरेलगी मनाक्ता लाक्तुना माबू मथौ मंगम पांथोकपिरो लैरमलेंदा थाबिरो हाइजरक्ले मसिदगी कैरेल लेंबीगी लैकाइदा लाक्तुना लेंबीगी फुमफम अदुदा लाक्तुना लेंबीगी हक्चांग पोलाक अदो पुदुना मथौ मंगम पांथोखरे मसिदगी लैकाइ अदुदा तमनबा मिसिमिना अकीबा पुनमक लोइना फखरे अदुगा लेंबीसु लारिपाक्ता यौदुना शांति फंगद्रबा महाकी थवाय अदो शांति फंगकी हौजिक्ति अमाइबा समजाय अहन जामन ओइसिल्ली नोंम नुमिदांगी मतमनी समजाय युमदा हलई ममलबा लंबी अदुदा असुमना महाना लापदा समजायगी तुंगदा कनागुम बखरा इनरकपगुम तौरई मदुदा समजायना लैवा कया सोली अदुबु करिसु कानद्रै मसिगी मतुंग मसदगी समजाय मयुम रेउनबा प्रप लापना हौजिक्ति मयुम योरक्लै मदुदा नंगहौररोय मतागुम युमगी थुंजिन अदो हेक कांसिनगे तौबगा कनागुम्बा अमना मखोंग अदो
pairaga singki nong ngalaklei kairel masado sengdokpa loiraga karigumba khara saki haiduna honaringai mapandagi yamna pakhatna khonjal amana oja krem lebidabro oja khonjal adu tabada kairel pakhatna mapanda thulai nupa aduna kairelda karigumba khara haibadagi kairel panthadi magi sagol ado tonglaga samjai mayumda laklei masidagi mahak samjai mayum joroklei miyam amasu tilami kairel samjai phibam adu ubata mitlu pirang seli masidagi asiba haksang ado poloinaba puthokhrei masidagi kairel thongal thuraklaga mamit usillaga leiwa khara soli maruda kairelna magi oja samjaina sikhiba do mamitta urai samjaina asum lambida satna murum soli lewa kaya su soli samjai milu pirang sintaraktuna amuksu kapli asumna lakpada magi matungda man sanaramba hiya yamna kanba lai phattaba ama khakna noktuna samjaibu hatkadabagi honaraklei samjai lewa kaya sonjari adubu ahan yamna oibana soliba leiwa ado karisu kanadrei lai phattaba aduna samjaida yamna kiba khonjal amana nuklai samjai upai leroi khanglakpadagi mayum yaunaba kanna selai samjai mayum yauduna thongjin kansinge tawbaga samjai gi makhong ado pairaga sumangda singthokhrei samjai kanna lauri adubu karisu kanadrei tanja aduda samjai gi makokda yamna lumba pot amana tarakpagum tarai samjai amuktang kanna lauramlaga thawai thakhrei maduda kairel mamit ato panglaga nupa na tabagum hik launa kablai asumna samjai gi mathau mangam pangthoklaba matung kairel mayumda hankrei matam nadi kanasu khamba yadabanina asum haukrei asumna asum haukibana sahi ani gi matungni leikai ado kuina lai harau rudraba matung lai harau naba tauri ayuk ki matamni tharo ki mokpanukpa tondonba imphal da mani hoida lairik tambagi laikhibani maduga phonda wari sanari tharona hello tondonba nangbu tabro au taye se maduda tharona chaka charabu nangbo tondonba namu chare se chiri charabo tharona chare tondonba na amu ima hoi isi hoidi ana ye yaudabro tharona hoi yaudi ekhoi karsu tawti aina phone tawlibase lakadoriba tha asidagi ekhoi gi lai harau ba hogadori nangna lai bu ba yawningi haibaduda lau haige adana tawlibani imana sunangbu unaningi na hairi nangna lai harau gi lai pubado maduda sinana ba phirolsu isena loina sem salna thamlabani maruda tondon bana asing bagi ro haisa as aidi ekhoi si sinuk sikhara ado ichigi kai lero haino maruda tharona yarida kasulera no tondon bana yaro kai le haino che tharona nang yadra bani na frit ani lero ima gai bani gi maruda tondon bana ado che ai nga sila age ko tharona yumda matam khara leitho ado kharangana lao laktu weradi asi hanaduna phone thamna khrei masdagi tondon bana bazar da pot leiringai matamado khara thengdokhrei mage lekai adu yorokpada pung taruk henkrei tondon basu bus dagi kumtha hori maruda tondon bugi phone ado amuk lakhi maruda machi tharona nangbu kada yorage maruda tondon bana iche ai ekhoi gile asang budu jangla iye maruda tharona o fare joksilo aisu saksam to losinkhige tondon bana iche asumna ponado thamnare masidagi tondon bana lambi ama sammaga satnaba tawri mahana samgadawri ba lambi asi samjaigi thongal ado samduna takgadawri bani tondon ba asum lakpana samjaigi mayum mapai yore taja aduda samjaigi yum aduda makutta light ama pairaga huran bagum kanagumba ama sankibada ure tondon bana kanaroni mili nadraba yum masida sanglibasibo
asomna khallaga tondonbana murum amata lumlaga yum aduda tawriba do karino haiduna yengli tondonbana huran bu orama leni fai khangani ngasidi huran basi pharaga likai miyamda matik chaba jarak pihangeba asomna khallaga tondonbana yum aduda mifam hongda asom yengduna leiri tanja aduda tondonbugi matungda phibam yamna kaiba yamna akibagi masak ama oiraba laimu phattaba ama khakna tondonbada yengduna leiri tondonbadi karimata khangdri yum aduda tawgadoribase karino haiduna munna yengduna leiri maduda tondonbana wakhal ama amuk lakli tondonbana khalli karimta tawdini ayumda chatlage ichina ngairamani asi hairaga satke haiduna hek leithurakpada legamliba saktam adu ubada tondonba kanna lauguna mayum lomda kanna selakli tondonbagi laibak thiba amana matamdo ngallabasu lambi aduda mabu mating pangbinaba kanasu lakhiri maruda tondonbana magi mamanglomdasu mi asiba ama taduna leiribado uri adubu tondonba do chattaba yadaba lambi oibana kanna selai mi asiba ama taribato kiman khibana hanna phawbi jinglamda kanthulaga selai tawriba asi mahak kiman khibana bhabmen amata tadri matung lomdasu kanagumba amnasu mahaku kanna tanarakpagum tawri maduda onthokuna yenglui maduda akiba satam amana songsilakba aduda tondonba ado khangprek khanglaga nungmarak aduda tusalli maruda magi unsasing ado sathina hubatle adubu tondonbana saina ato khanglaga hawgatlaga amuk chenge tawrakba aduda magi mamang maktada uri makhong adu khu makha jawtaba amuba phi amana mamai kupsinba lai phattaba do tondonba aduda munna yengduna leiba do ubada nongna taraga maning hallaga hikhi kaptuna lei maruda tondonbana aibu hapigano aibu amukta kanbiyo isiga imagana aibu ngaihori tondonbana adumna haiba aduda laimu phattaba to kanna noklaga tapna asum sangsalai tondonba masi amati mamabu ningsinglakli machindasu tapna soli ise ima aibu amukta kanbiyo asamna murum solingai tondonbagi thapak aduda sapu kanagumba amuna amuktang karoklami tondonba mamabu kauduna amuktang laramlaga thawai thakhre tanja aduda tondonbagi phuri khawdi yauriba phonado leptana khingdai asomdana masi amati mamado leiba yadri maduda tharona karinone hauju phawba laktriba sibo phone tawbasu pairakte maduda mama thambalna karinone hauju phawba yoroktriba sibo magi haunavi langphang amuk chatuna leiraba jalo maduda tharona mana phana yamna chatnindabasu yum masdadi hana changnam amba yaidana natasu phone tawlaga hairakpadi yaidana asi hanaduna asum ngairami adubu matam asum haujin kibna numidangi pung mapan taraklei marudagi thambal amati tharodo pakhatladuna lekaigi mi khara haunaraga makutta mainam pairaduna tondonba do thiba laknami asumna lakpada tondonba do lambi mayai aduda targa leibado uri tondonbana oiramliba phibam adu ubada tondonbagi mama abadi masi wantha kapsaki adubu makoina phan yamna kaplabasu tondonbadi hingla u haibadi yarabanina lekai miyam sangduna tondonbagi mathau mangam pangthokki asumna matamdo haukhri lai harawbagi matamado yorakti lai harawba manungni maduda maibina phawrakliba leiphaw adu tabada lekaigi ahallaman singado mipainari aduga murum sonari lekai asi lai kuina harawdabase asoibani maduda ahan amanamuk lekai asi lai phataba kharati mathi phongba horakle masi karigumba khadi leba mali ahan amanamuk hoine nahan su ta tomsau tu sajik phaluraga karakpada karina ui hai maduda ahan amanamuk khangdaga tawrise ta samjai du leram labadi khara su phagadami
maduda ahna mana amuk tunon bagi misi adusu kharadi singnei asumna ngasaidagi wari taramba nongbal ado yu ingau ngau khai ahan marak aduda sangsil laklaga nongbalna ado tada samjaya si lai sanaba hai haiba daine maduda hanna mana afawba mai bani dana mana hingningai laikai asi laina tina layok tinokpa si amatta lehal lamdribani ado aina sum khangbada mana sanaramba laiga losillamdraba jala aina haibadi ta samjaya lai losillamdra haibadi natiko losillamdraba jala haijabani maduda ahana mana huine nongbal na haribo wasi su khanabadi yaye maduda ahana mana mu hai nongbal chalu yu ngawraga ahan marak asida na changlakkanu ko mananamthi asumna hainaduna matamadu haukhre ayuki laigi thoram loisinkhre nungdang lai harauri laibung aduda amaibi kayana timu phattaba laimu phattaba ado hoi lauduna hoi thaba matamni singkai lemba heman makhoi ahum ado lai haraupa yengba lakli maduda samjai hoiki thongal mapa ado yorokli laibung adusu timu phattaba laimu phattaba hoi lauduna hoi tharakli asomdana makhoi ahumna satlingai samjai gi yum manungdagi mi amana yamna wana lawbagi makholado mayek sengna tari yamna naba saina ama phangbagum kanna lawri makhondu tabada makhoi ahumada wadi ngangadana yumduda amuk yeng makhoi ahum amuk yengna asum ngaihak yengramlaga leijabi thaduna kanna laibung lomda senki asumna makhoi kaisu tawkhide asumna lai harabado marini sanba lai harabado loisinki asumna mayamado wari sana mayumda hanaraki hayengdi layonina ngatana yengba thoroklaga thiengna lai harauba pongloi loiraga sangse maruda amana amu aidi tangkhul nura bigi kumhai horakpadagi loru phawwa yenglaga sangkani asumna hanaduna matamdo haukhre hadakti singkhai lemba heman makhoi ahum mado mayamga hanminaraki maramaduna thoina akibadi phawjai adubu samjai yum aduda amukti kina yengli asumna haukibana lairoi numitni nongbal samjai hoiki thongal ge lerak adu phawga yu thakpa satli samjai gi thongal mapa ado jorokpada kana gumba ama nongbal gi matungda samlaga satki nongbal do chatlambadagi sap leplaga matungda jinglai adubu kanasu leramdi masidagi kanasu udaba aduda amuk satli nongbal asi mi lai kigandaba mini masidagi mahak adum chatkhrei asomdana laibungda tangkhul nurabi gi kumbai sanaba hawraklei tangkhul nurabi gi nungairaba kumhai ado matam kuina yengludabagi lekai mi ayambana laibungda yengari nongbal yusu aroi bitana ngauri asumna lakpata samjai hoiki mapa adomda amuk lakli matam aduda amukasu nongbal gi matungda kana gumba ama senkhibagi makhol tari nongbal chatlambadagi saplepi aduga thongalomda yenglakpadadi kanasu leramdi nongbal do amuk chatpa hauki matam aduda handakti nung amana nongbal gi manangalda thomlaki aduda nongbal khon khara kalap maron ado ifai phaiba makai hey napa thorai masa kanano mi usitri baidro ai sarokladine nang pharo he asi haraga amukasu satpa hawrakpada nungna amukasu manangan aduda thari nongbal handakti sawalaklei matam aduda nongbal wakal ama laklei aduna marol gado yu ngaubagi ifai phaiba makai nongbalna hey samjai budna asuk usitibasi karigino ha nang aina sarokladine ko nakokna mai khangda khai ko chenjani ei ai chatle handakti tamrakpa yaroi yam pakti ko asi haramlaga amuk chatpa hawi kisaiga su ngangli adubu nongbalna phaniyamna chatlabasu samjai thongal mapa adudagi hendrei maruda nongbalna karino ai nga saidagi chatlibasi mafam masidagi henba ngamdri
asumna khalakpada nongbal kiba horakli tanza aduda nupi amana kappagi khonjal tarakli masidagi nongbal do hairang chenba horakli asumna khara selaga wabadagi sora do thabet holi aduga amuk tapna satpa hori tanza aduda nongbal gi tungda phimu setpi nupi ama khakna inarakpagi chanil phorokpadagi onthoknaga jengrui matam aduda mahani jengrubadadi akibagi masak oiraba nupi ama lepaga lerami madu ubada nongbal nisaga loina hankrei akiba saktam ado ubaga kanna laramlaga lejabi thaduna kanna seli maruda laimu phattaba adusu nongbal bu tadarakli nongbal dusu china matungda amuk jenglei maruda sunguna lepta tadarakli ba lai phattaba do ure madu ubada nongbal kanna seli adubu mahana kanna senjarabasu lai phattaba ado asum nakchilakli nongbal ado asum chelakpada khara pikpa pukri amada amuk tasalli nongbal ge laibak thibadagi pukri ado yamna luramki iroiraga kakhatnaba honnajari adubu pukri manung adudagi makhut amana asum singtharakhi asumna nongbal ado ising manung aduda lupki asomdana laibung dusu tangkul nura bigi nungai raba kumhai ado loisin krei mayam ado nungai ti phajade hainaduna wari sana mayum da hanaki mathangi nongale maruda lekai adu leiba nganbi imung do wari sanari maruda nganbina ima sak thiraga thamlabani sak to ingringai da chatho maruda nganbi gi mamana isa thoi nangdi sak khirojo maruda nganbina ima chaningjiye ima chatho ai phi khita surukige loiraga sarage maduda mama ibena o phare phi do sujaruro asumna waris hanarba matung nganbi do makoi gi pukri mapal aduda asum lagli matam aduda karigumba ama pukri me aduda tawriba do nganbina uri adubu mahak thawoina khanjiludana pukri mapan aduda phi singa do thamli aduga ising sokke haiduna pukri mapan aduda kumthari nganbi ising ado sokke hek tawbaga pukri mayai aduda tawriba aduda amuktang munna yenglurei madu ubada nganbi amuktang paiba patin ado langthoklaga kanna amuktang lawaga mayum tamna selai maruda magi mama ibedo sak sage torambadagi nganbina lawbado tabadagi phuk hawalaklaga nganbi tamna yenglai maruda nganbina mama ku kauduna kanna kauraga selai maruda ibiana kaidorage isa thoi nangna adu pakhana laurga chilei bidu kaidorage asi haiduna hangli maruda nganbina sor thabet holaga nganbina aikoi pukrida asumna mahak pakhat khibana wado makha tawa ngamdri maduda mama ibiana aikoi pukri kaidorage mayek sing hayune maruda nganbi sor sarna amuktang hondoklaga aikoi pukrida mi asiba ma tabna lehore waru tabada ibiana ha kainobima asimulun harisiba as ima sibu oina sinthiba yaba waro asumna haiduna makoina lekai gi mi khara khomlaga asiba do pukri adudagi singkhatlaga yengluba matamdadi nongbal oduna leramle maruda nongbal imungi miyoising kappa lawba haunarakle masidigi miyoi kharna yu ngaruga tawriba oiramgani hairi aduga khara amana amuk lekai asi karinoma tawre ngahan lephawdasu karino ama hai aikhoidi lekai asida leigadaba kireda haiduna wari kaya sanaki matamnadi kanasu ngairamdana asum haukhibana nongbal ki asti sorap loikrei numidangi matamni nganbido sak thongli mama ibedo masa singdu uge haiduna maninglomda thoki nganbidu matomta sak thongli tanja aduda mamanglomdagi ibena hai tabro isa thoibi nangbu tabro madu tabada nganbina kaino imadi hakchang sindokani haiduna maningda thokibani mamanglomda amuk kawrisina kananone hai icha thoi nangbu tadro nung churakadorine morok asi mapanda phoi male amuk loksilune
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯁ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ 이마 아도다 ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯐꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ 이베두 ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ 이베 ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ 이베도 ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯅ 이베ꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ 이베마 ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯅꯣ 하유 마루다 이베나 kaplaga tada aina hakjang sedokpagi maningda chaluraga yumna changakpada leiramdabani ichado imungda chak thongduna lehobani waru tabada ahanaduna karisu khalunu aikoina phanunaba thigani ado margi khangna sanabagadi leibro nanglaga khangba leibro maruda nganbigi mama ibena tada leiti aduna taronggadabasu mandiye ai thajati tada ado aikoina hojiksu hairi hayeng phawdi haidokpa lakpra haibado yengasi kapkanu aikoi leire sidi haidokpa lakragadi aikoina sodana phangnanaba thinida asi hainaduna asum hauki mathangi nongale nganbi hoigi yumda club ki secretary mara paibi yauna pulli nungdingi pung ani tarba phawba haidokpa laktri lakmandaba aduda police phawba paw pinabagi hairi adubu policing aduna nganbiga nuksinaba nupa amata sengkiba oiramgani haiduna thawa isa sadrei police ta paw piba sakkiba missing ada sauraga nganbigi yumda hanarakli asumna haukibana ahingi matamni nganbido masa mathanta masammana ifa phagai akiba saktam amata mamit khangpang pangthorai aduga samjaigi suma aduda angawbigum jagui sari aduga khana su nokli aduga amuksu haudong aba setuna sarami mathangi nongale ibedo angawbigum leiri nganbi hoigi yumda lekai miyam punduna wa khanaba leptri tanza aduda miyam wa khanariba aduda nupa ama selektuna isi nganbido ipu samjai hoigi sumangda targa lehore wa adu tabada mayam ado samjaigi yum aduda lakli maduda nganbina leramliba pirum adu ubada mama ibeti sensinduna nganbi ado konsili masidagi lekai miyamna nganbido yumda porakle nganbina gyan tarakpada manakta leriba mising aduda khana yengli maduda nganbibu sedariba mamanabi singado nganbigi mataw aduda yamna kirami tanza aduda nganbina mamanabi amada songsinduna makhori mitli maruda mayamna khamduki nganbi ado mayam sangduna phari lekai miyamna amaiba kokleibu kaururi masidagi amaiba koklei ado thongal hek ka sinbaga nganbi ado sa ngagum lauri mayam sangduna phaba warakli maruda kokleina sidi aina phanba ngamloidori aibu waronganu angang asida sadongliba layasi afaba lainati yamna tamthiba thawaini aibu waronganu asi haramlaga satkhre lekai mising ada wa khanaba haurakle kanadano ikoina angang sibu yingadori basibo amaiba koklei adu yamna haiba amaibani mana phawba yengba ngamdre nati kanadano khuni yingadori basibo
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯀꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯆꯠꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯅꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯟꯗꯨꯔꯒ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯥꯡꯁꯤ ꯀꯥꯇꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯀꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯟꯗꯨꯔ ꯑꯉꯥꯡꯕꯅ ꯄꯨꯡꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯟꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯈꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯐꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯆꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯔꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯇꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯥꯛꯊꯤꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗ ꯈꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯣ ꯄꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯣ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯣ ꯄꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ
ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯎꯄꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯇꯣꯡꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯐꯝꯊꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯌꯥꯔꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ